Awle, Talks TV lo thlirtuhai popo dirsakna chibai ka hung buk cheu. Kei Lalengvar Hmar vawisuna Talks TV host tu ding ka nih. Le vawisun vangneithlak takin Talks TV studio tlangval fel em em, Hmar pasalṭha, Sinlung rong kai val ngei, pieng nawn naw khawma mani hnam ngei, Hmar hnam ngeia pieng nawn naw ka ti ti ngama insal ngam, tlangval hla sak thiem em em le inlar ei ngainat em em. A hla sak thiemna in mi lungril hnein, nghak tin lungril khum zoin, nghak chau ni loin, mi tin reng ama hla sak ngaituhai popo lunglai hni a, a hla sak mawina le a rawl mawina le a hla sak thuhai mawina in title tam tak le ropui tak el hai lo dong ta a. Ei lo hriet tangin Hmar Lanu Singing Competition 2016 Muolkhawpuia lo um khawm chu, a thiem tak chan changin a pakhatna hai la in, chun Hmar Artist Association huoihawtna hnuoia khawm award ropui tak le mawi tak el Most Promising Male Artist a khawm 2019 khan lawmman a lo hmu nghe nghe ta a nih. Chu chu vawisuna ei guest tu midang ni loin hla sak thiema inlar em em le Hmar nauhai nei sung em em tlangval B Lalsanglien Inbun lo hang lawm lut ei tiu. Ka lawm e kei khawm. Chun ama hi rimawi khawvela chau ni loin Hmar hnam rawngbawlna tienga khawm ṭhahnem ngai tak el a nih a. Chun Hmar organization intlun pawl tak HSA tia ei hriet, Hmar Student Association, Joint Higher Secondary and Colleges Unit Haflong a khawm Secretary le Secretary Social and Culture sin thawin ka term hni lai zet a lo thaw ta a. Tuhin Secretary Social and Culture sin thaw lai mek a nih. Le B Lalsanglien Inbun hi vawisun Talks TV studio ei hung hin iengtin am i ngai a? Hieng ang hun ṭha hmang dinga in mi hung ditsak hi lawm um le ropui ka ti khawp el a. Ka lo inring phak naw lei khan inphalam um khawm ka ti, i ring ka nervous vet. Le, i life journey-a hi i hla sak i career-a hin maw, i fans le mipui Talks TV lo thlirtu tam tak hai khawma i chanchin lo hre nuom veng an ta, tuhin zawna a inthawk kan hei ṭan nghal ei ti le. Awle. A pakhatna dingin, i hla sak hmasa takna a hmun le hun i la hriet am? Hla sak hi ka chin te inthawka inhnik chu ka ni naw a, amiruokchu music ti hai hi ka lo inhnik a. Ka hla sak inṭanna ti lang kha Hmar Lanu Singing Competition kha maw. Kha kha kum kha hla sak kan hnik kum lai a ni bawk le a hun form kem vawng a. Ṭhang ka lungrila, ka hang ṭhang khan, ka beisei lo dan tak khan hlawtlingna ka hung chang a. Kha kha kan ṭanna chu ni tak. Lawm a um hle a, a ropui khawm ka ti a. I voi khat hla sak inhnikna a lawmman i hei dong nghal kha lawm um ka ti a. Pathienin hma khawm ṭhuoi pei sien la. Chun i hla sak i career-a hin maw, hi chena i success a, i phakna chena hin tuin am a motivate tak che ni hriet a, chun iengtin am a motivate che a? Motivate hang ti inla, vawisun ni chena hieng chen chen ei phak theina san hi Pathien zar le mipui hmangaitu lainatuhai zar a lo ni a. Chu khela, khawvel rama ding chun, ka mimal taka maw, ka hril ṭhel ngai lo dinga ka hriet chu Pu Mortimer Zote le nunghak Rose Pulamte, nunghak Rose Mawi Intovate, annihai pathum hi an ni a. Anni hi bul mi lo ṭanpuitu le harsatna tam tak kara khawm mi lo palthlengpuitu an ni a. Hi lei hin mipui le Pathien le anni hi ka hringnuna ding chun theinghil ruol lo mi motivate tu an ni tak niin ka hriet. Awle, lawm a um. An le, rimawi khawvel hin hi chen hi lo fe ta a, i hla sak le i tam tak khawm ei lo ngai ta a, ṭhain a mawi hle a. Chun ei lo hriet danin hla phuok khawm tam tak i nei ta ti ei hriet a. Iengzam hla i phuok ta ti mi hril thei ti? Aw, ka hla phuok tak hi chu exact ka zuk hril thei naw a. A san chu, kha hma khan ka khuol inzinna ka diary hi ka maksan a maw. Ring dan chun 20 hnuoi chu a ni ta nawh. Sak suok ruok chu ka la nei tlawm hle. Aw, lawm a um, hla 20 lai zet chung khawm a lo phuok ta, mi la hung lang pei ta, a diary khawm chun la hmu kir nawk ngei beisei a. Chun, till date maw, vawisun ni chena, video khawm ni sien la, audio recording i thaw reng reng khawm le, mipui hriet dinga i sak dawk hi iengzam a ni ta? Music video hi chu pathum pali vel chu a lo ni ta. Amiruokchu, audio recording-a ka lo zo ta po maw. YouTube-a ngai thei dinga ka sie ta po chu hla 60 ang chu ni ta. Aw, a tam tawk ta le. Hla tam tak i lo sak ta i hriet a. Chun i hla sak lai hin ieng thu am a thu hla ṭha i tina tak kha i hril pek thei ti? Hla hi ka lo sak rawn ve ta. Amiruokchu hieng ka hla sak lai po po hin ka gospel le tawi ti khan a mi tawk tak niin ka hriet a, ka nuna khawm. A san chu ka zuk ditna lai tak chu hming khela iem a um naw chun ti kha a lo nia. Nghaknu chau ni lovin khawvel lungril khawm hming khela iengkhawm a um naw chun ei hnie zo naw nih. Khawtlang dana khawm ni sien la, hnam thila khawm ni sien la, kohran thila khawm ni sien la, hming khela hin iengkhawm a um naw chun chu thu ṭha tak tak ei hril khawmin kawngro a deng ta naw a. Chuleiin hming khela iemani bek ni hi tulai khawvel rama ding chun a ṭul ta. Kha lei khan ka gospel le tawi ti hi ka fak pawl tak a la nih. Le lawm a um, i hlahai tam tak i sakhai ka lo ngai ta. Thiem ka ti che a, ka ngaisang bawk che a. I hlahai hi pakhat khawm ka ngai ta naw ti ding hi a um ta naw a. A bik takin ka gospel le tawi ka hlaw a ti hla kha. Amiruokchu khang lawm lawma inthuk tieng pang khan ka zuk ngaituo naw a, chu i thil hril dan khan a mi inspire hne em em a. Ṭha ka ti a. Kha ang lungril neia i hung hril dawk kha kei khawma ka lawm hle a. Tu che a, tuta hun che a khawm nang mi inspire tu chu i ni nghal a nih. Le tuhin i hla career i siemna hi chen chen i phak theina hin ieng thil tak hin am i experience ta le maw, i ngaituona thila i strong point ni a i hriet? I strong point zuk ti inla, a mi hmangaitu le mi lainatuhai hi hril kai an ngai nawk hlak a. Annihai zarin vawisun ni chen hi ka lo phak thei a ni bawk a. An mi lo support-na zar le sum le pai kawng khawm ni sien la, nasa takin an mi lo ṭhangpui ve a. Chu chun phone call-a khawm ni sien la, message-a khawm ni sien la, thu ṭha tak tak an mi lo inpui hlak a. Ka hringnun tleirawl ei zuk ni lei khan an mi lo invoi de khawm chu ni ngat a, hringnun hmang dan dinghai le um dan dinghai po po nasa takin an min fui hlak a. Kha kha ka strong point chu niin ka hriet ve a. Chu chun iengkim a love song sak inla khawm vawisun ni chen hin nu le pan ṭawngṭaina an mi la san zing hi ka strong point niin ka hriet. Aw le, lawm a um. An le, i hla i hung sak ṭana inthoka hi chen i phak hin maw, thil lawmman chi te te le lien tak tak khawm i lo dawng el thei ta a. Award tieng khawm ni sien la, lawmman khawm ni sien. Iengzat chu am lawmman hi i hmu ta a, award hai le? Lawmman ti inla, award chu nakie ta ei tieng khan pahni ka hmu ta maw. Chu chun hieng ang hla sakna an mi ko chang hin lawmman chu chu an min hlan hlak a. A tam chu tam ta, a ni zat chi chu ka hril thei nawh. Rimawi khawvel lien lema hai hang thlir chun maw, award ropui tak tak le hmingthang tak tak hai lo hril ve dan phata chun, "One song can change your life," an ti a. Nang khawm hi thila hin, i hla sak ve a hin, i life a change na maw. Nanga ama hla chu hla pakhat chu ni, kei ka success pui, kan lar pui tiin i hriet a um? Ka hla sakna a hin maw. Ka hla sakna a hin mipui hriet ka hung hlaw ṭanna ka hriet chu Ka Lungdumtu ti hla kha niin ka hriet a. Kha kha inthok khan ka hla sak dang dang hai khawm hi mi hriet a hung kai pei niin ka hriet. Chun Ka Lungdumtu ti hla hi tlangval Lalrohlim Khawbung, tuta Pi Hmar Luseia, Zinam Valley-a khawsa mek a nih a. Ama hla phuok liu liu a nih. Aw le, lawm a um a, kei khawm hi hla hi line ka ditna tak chu, selna an ka tam sien khawm, i team bi thu hai sut lul naw rawh ti lai tak kha ṭha ka ti a. An le mi tin hin ngaisang ei nei seng a maw, ei idol annawleh a mi inspire tu takin ei hriet hlak a. Nang khawm chu a chun tum i khawvela hin i idol, i real hero tum tia insal ngam? Aw, khawvela hin mihriem chun ngaisang ei nei seng a. Kei khawmin ngaisang hi chi thum lai ka nei ve a. A pakhatna chun, a pakhata ring um mi hi ka ngaisang a. Chu chun ei hnam sipaihai hi ka ngaisang bawk a. Chu chun missionary, Pathien rawngbawltuhai hi ka ngaisang. An le, i ngaisangna san hai chu, i mi ngaisangna san hai chu, tawi te te in mi hril fe pek thei ding, ei viewers hai khawm an lo en nuom ka ring. Pakhata mi ringum mi ka ngaisangna san chu, pakhata ringum reng reng chu tam tak chung khawm ring tlak an ni hlak a. Pakhata ringum zo lo chu tam tak chung khawm ring tlak an ni ngai naw a. Kha lei khan, ringum taka sin a chin a lien khawm ni sien la maw. Ringumna insuo a, ngaizawng thila khawm ni raw se. Ringumna chu chu cheldet tlat a ṭul a. Kha lei khan ringumna cheldet tlat mi hi ka ngaisang. Chun hnam sipai ka ngaisangna san chu, pakhat pahni an nungchang a lo ṭha rak naw leiin, eini ruoi chu an rengin thil hi zuk ngainep ei ching a. Vawisun ni hin nang le kei chun, a hluma al inhnik tawkin faiin, ei um hun kuonga hnam ka hmangai ei ti thei. Amiruokchu anni chu, hling le bur kara zuk ti kher ei ti, rinumna tam tak kara hnam ta ding intik lai khawm, luphum ngam an ni zie hi ka hmu vein ka ngaisang a nih. Chun missionary hai ka zuk ngaisangna san bek bek chu, rawngbawltu dang hai ka ngaisang naw ka tina naw. Anni chu chu, an sin hi Krista rawngbawlna kawng khawm a rinum pawl taka ka ngai a kei ding chun. Zing tieng zan tieng sung ding um ta naw hnung khawma harsatna lal hmel hmuna la ti thei an nia, an huoisen a. Vawisun ni hin, zing tieng sung ding, zan tieng sung ding iengkhawm buoi loa harsatna lal hmel hmuna ti chu an awl chu ti. Amiruokchu chu, a ngirhmun pala, harsatna lal hmel hmuna ti theitu an ni leiin missionary hai ka ngaisang bek bekna san a nih. Anni hai ngaisangna san tawi fel takin mi hril pek a lawm um a. An le anni hai ti loa, Hmar hla sak thiem lai po po a tu am i ngaisang taka a san khawm mi hril thei? Hmar hla sak thiem ti inla, kei hi ṭhang hlui hla ngaina mi ka nia. A tu am khawm ngaisang ding bik ka hriet naw maw anni hun lai khan. Amiruokchu chu ngaisang tak hril ding ka ni si chun Pu Paul Siemlien hi ka ngaisang tak a nih. Awle, lawm a um, kei khawm ka ngaisang hle ama kha. Thiem khawm ka ti a. Chun hla i sakna a hin, i career a hin maw, i hringnuna hin hla le rimawi hin ieng chen am i ta dingin poimawna an nei ve? Aw, hla le rimawi keima a poimaw zie chu hla hi ei sak rawn chun ei hlim a. A sak rawn a nana chu ei lung khawm hi sen hlawm niin ka hriet a. Mi a lungsen an hmu rel laia hla sak hlak hi chu ka hriet ngai naw a. Kha lei khan, nunghak tlangval inṭhena kawng khawm ni sien la, nupa inṭhena kawng khawm ni sien la, a tam lem, za a tam lem hi chu chu ei chal le inmil ding hin hla ei zawng hlak a. Kha lei khan keima tak khawmin, inhma chun hla ka sak hma hin ka lung hi kei ngei khawm ka dit naw a ni chu. A pawng ve a. Amiruokchu hla hi Hmar rimawi khawvela ka hung lut china hla ka hung hnip ṭan a inthawk hin ka life khawm hi an change met niin ka hriet a. Chu chun lungril khawm a zau met a, hlim khawm ei hlim rawn met niin ka hriet. Chu chu keima hla le rimawi ka hlawkpui dan a nih. Awle, i dawn ṭha khawp el, lawm a um. Pasalṭha lungsen chem tawk chawia, tuolsuoka mi ring rek niin ti ram hla sak a ti le maw. Chu ang chun, hla i sak hin ei hlim ngei a nih ti chu nanga inthawk le i hringnuna change ei hmu a, kei khawma ka lawm tak zet a nih. Chun, i fena na, khawlai hmun khawm ni raw se, bazar khawm ni raw se, concert a hai dam maw, stage a i perform hai reng rengin lukhum i khum naw hmel hi ka hmu ngai naw a. Nanga hin lukhum hi i dit reng am a ni, annawleh crush am a ni, someone special a inthawk dama kha ang thil khum ṭawk ṭawk dinga tina feel na um leia am a ni. Hi chungchang hi fans hai khawma hre nuom an ta maw, viewers hai khawma. Chu chu chite mi zuk hril pek la. Aw, le lo. Lukhum ka khumna san hi chu, a ṭhen chun an ti pang nuom lei dam an mi lo ngai a. Ei lo inti pang khawm ni sien tleirawl lai chu a poi ka ti naw. Amiruokchu ka khumna san tak chu ka zak thupna a nia. Kei ka zak a si ve khawp el a, chu chu mipui hmaa hla hang sak ding khawm hin ka en ngam ngai naw a. Ei hang nervous ta khan chu chu ei hla sak chen khawm mi chawk buoi phak hlak a. Zu le sa, zu hai inrui thei thil hai hang thawin, zalen takin hang hmang inla, a poi naw chu ti, Bible khawmin ei vanglai nia chun hlim ding le iengkim ei thaw thei. Amiruokchu a hma, a rorelna hma ei ngirpui ding khan a maw poimaw chu chu. Kha lei khan lukhum ka khum chang hin mi khawm ka en ngam hlak a ni chu. Kha lei khan hieng ang thil ṭha naw a van suk hming sit kher nekin lukhum khuma zak thup thei chu ka ta dingin a ṭha lem ka ti a, inthla ṭhak lo a khum pei khawm ka la tum a nih. Ṭha, lawm a um khawp el. A khumna san kha kei khawma hma tieng pei khawm lukhum ditna'n hmang phang ka ti ti ka beisei hle. Aw le, hla sak ti chau naw a khawm i life-a ieng am ni i tum a, i aim in life? Aim in life hi a hril an hoi a ni hin taka. A hma chun ei chin lai chun ieng am ei lo ni nuom hlak a. Amiruokchu vawisun ni chena ka khawvel pala aim in life ti inla ka thil ni tum chu sawrkar sin sang tak tak khawm ni ka lo tum hran pa naw a. Fahra enkawl theina ngirhmuna hi ngir lang hi ka nuom tak. Aim in life. Lawm a um. A le, i ka hla tam tak i lo sak ta a maw, sai hla tieng khawm ni sien la, Pathien inpakna hla tieng khawm ni sien la. Love song le gospel song i sakna hin, nanga i hringnuna harsatna a pek che. Nangin iengtin am ngaidan i nei, annawleh thlirtuhaia inthokin sawiselna dam i dong ta hlak am? Aw, Pathien hla le sai hla hi keima chun an kawkalna chu ka hriet nawh. Mi ṭhen tam tak khawmin an lo hrilfie ve ta. An niang tang ka zuk hrilfie thiem naw ve khawm zuk hrilfie lang. Mi ṭhen tam tak love song ngai nuom der lo, gospel song chau ngai nuom khawm an lo um hlak a. A ngai um kha ei va oi maw nawh. Amiruokchu love song khawm hmangaina hla a na. Ka hmangai che, nunghak tlangval ei lo inti a, a zai ei siem a ei sak a na. A ṭhen lem chu ei bauin a hrilfie thei lo tam tak hlain a hrilfie khawm um hlak a. Kha lei khan khawvel ei cheng sung chu love song khawm hi thil poimaw tak pakhat a sie ve ṭul niin ka hriet a. Chun mi ṭhen tam tak chun love song i thaw le thaw la, gospel song i thaw le thaw la, mi ti khawm lo um an ti, a lo um ta bawk a. Amiruokchu a mi siemtupa inpak chu chu ringtuhai ei sin a ni ang hrimin chawl ka tum naw a. Chu chun love song khawm hmangaina hla a na. Hmangaina mihriem ka hring sunga hmangaina ka nei sung chu hmangaina hla sak hi ka bang chu ka ring naw a. Ka tar kun chen khawm ni sien la. Chu lai zinga thil a poimaw tak chu nun hmang thiem hi, hringnun vawng thiem hi mi a ṭul a. Pathien hla lo sak lang, hla thu ṭha tak tak khawm ka nunin a zir naw a. Hmu ding ka um naw chun hla thu ṭha tak tak kha hmangna bona suok ding a ni chu. Kha lei khan gospel khawm ni sien la, love song khawm ni sien la, an kalna ka hriet nawh. A poimaw tak chu hringnun, ei hringnun hi hmang thiem inla. Chu chun a fawm kem vawng ka ring. Aw le, lawm a um, i dawn ṭha hle a. Hmar hla, love song le gospel song lo ngai ṭhetuhai ta ding khawma ngai kawp theina ngirhmun chena thil a mi hrilfie pek kha a chunga ei lawm tak zet a nih. A le, mihaiin an hriet lar ta che a maw. YouTube an hei lem chun i hming kha hung inlang el ta ve khat khan. Kha lei khan mihai po poin an hriet ta na lai che a hin, mihaiin iengtin chiin am hre hai sien la che ti i nuom a? Aw, tulai ṭhangthara ding chun pasalṭha pakhatin mi hre hai sien la ka nuom. Le, pasalṭha i nina chu iengtin chiin am? Pasalṭha ni hi thil awl ai a ni naw a. Tienlai ei pi le pu hun lai khawm khan pasalṭha hming lo put hai kha chu sahrang kap rawn dam an lo ni a, annawleh ral lu la rawn khang dam kha an lo ni a. Amiruokchu tulai rama ding chun mi tlawmngai val, thudik ṭan ngam, mi ringum hai hi pasalṭha an ni ta. Lei khan kei khawm tulai rama ding chun pasalṭha ka hlaw ve ka nuom a. Chu chu pasalṭha ka hlaw ve theina ding chun chuonghai tlawmngaina, ringumna, thudik ṭan ngam hai hi ka hmasuon ve ding a nih a. Hienghai po po hi keima indik taka hlen ve a, miin tulai pasalṭha an mi ngai thei ngeina dingin ka zuk nuom a nih. Aw le, i pasalṭha nia, huoisen taka thudik ṭan ngamtu le ram le hnam ta dinga inpe pei dingin Pathienin a malsawmin ṭhuoi sien la che ti chu ditsakna a nih. Le tuhin i fans haia inthoka feedback maw, nang i hringnuna poimaw em em le an hlutsakna che le an lawmna che, tu chena i la hlimpui le i la lawmpui thil a um am? Aw. A umna san khawm. Aw. Pathien zarin ka hril seng naw tieng pang a ni thei a maw. A ṭhenin ngaina takin thilpek ropui tak tak dam an mi thaw pek chang a bo naw a. Chu chun phone call hai dam hin an ngaina thu dam an mi hril hlak a. Chu chun program hmanga ei fe lai naw kher khawm hmun dang danga inhmu chang hin, e, ka mi ngaisang pa kha khan maw, hlim deuin an mi hung biek a, photo dam an mi hung lakpui chang hin, keia hlimna ruok nasa takin a um a ni chu. A san chu ka ngirhmun ka enin maw, hieng chen chen ditsakna, mi mi ditsakna chang dingin ka lo inring ngai naw ni chu. Hi lei hin vawisun ni chena hieng anga hmangaituhaiin ngaina taka an mi lo dawngsawngna hi ka ta ding chun chu theinghil ruol lo, intik lai khawma mi sukhlim zingtu niin ka hriet. Aw le, lawm a um. An le, khanghai khela khan hla sak tieng chau ni lovin, nang i chanchin, kei anga nang a fans tu che le ngaisangtu che tam tak um an ta, viewers hai khawm. An le, nanga inthoka thil an hriet nuom thil tam tak, talent dang khawm maw. Nanga inthoka hidden talent um, mipuihai hmaa hin mi zuk hril pek thei ti. Chuonga hrilpui tham khawp taluo ding lem chu ka nei naw a chu. Ka chan tawka ding hin, thing um nawna ruo khawm hmang thei ni ti ang deu khan, keyboard hai dam hi maw, ka hmet thei ve a. Chu chun lengkhawm hun khawm ni sien la, khuong zei hai dam hi ka thei ve a. Chun ei traditional le inzulin saihlipper kha ka thei ve met a. Keyboard ei ti a maw. A dang chu hril ding bek bek um nawh. Ya, lawm a um, viewers hai khawma i saihlipper chu hmu nuom khawp el an ta, i fans hai khawma kei khawm ka hmu nuom a. Amiruokchu hun tep ter ta lei hin hmun dang le hun danga ein pawl nawk pha le dingin sie ngei ta. Le tuhin a tawp tieng tak hei fe nawk ta ngei ta, fans hai naw le viewers hai kuoma thucha thu hril nuom i nei hai chu. Aw, viewers hai le mi lo ngainatuhai ta dingin ka thei ang zuk hril ve ka ta. A hmasa takin HYA motto takin thil ṭha thaw, nun dan mawi, tlawmngaina ti thuchang hi chen bet tlat inla ka nuom a. Chu chun mi ṭhangpui ngaihai le sawmdawl ngaihai hi nghatsan loin, nasa taka ṭhangpui nawk zuolna sin hi hung thaw inla ka hei nuom a. Chu chun ei hnam Hmar hnam hi hi neka nasa nawk zuolin hmangai zuol inla ti chu kei inthoka tlawmte ka hril thei chu ni. Le B. Lalsanglien Inbun, i hun tep ter kar taka kan fielna ngai poimaw a, hohlimna hmun, puina hmun mi hung siem pek leiin kan lawm hle a. I hma tieng pei khawm Pathienin hma ṭhuoiin malsawm pei sien la che. Chun viewers hai, hi video bul taka inthoka tawp chen mi en pekna leiin lawmthu kan hung hril a. Chun Lalsanglien YouTube official channel description hnuoia khun pek a ni a. Chu a chun lo lut a, lo like a, lo subscribe a, lo share ngei dingin kan hung ngen cheu a. Chun Talks TV khawm support pei dingin kan hung ngen bawk cheu a nih. Kan lawm e.